Yakobus 1 ayat 12. Yakobus 1 ayat 12, "Berbahagialah orang yang bertahan dalam pencobaan. Sebab apabila ia sudah tahan uji, ia akan menerima mahkota kehidupan yang dijanjikan Allah kepada barang siapa yang mengasihi Dia." Berbahagialah orang yang bertahan dalam pencobaan. Orang yang bahagia bukan orang yang tidak mengalami pencobaan. Kalak Karo paling ahli adi soal percobaan. Kalak Karo ahli bahwa kai uga pe terjadi bas geluh enda lalap lit percobaan. E maka kalak Karo reh, reh nina kalak Karo, seh sura-sura, turah si nangel. Apai kam pangan seh sura-sura, tah la seh. Jadi la kami, apai kam pangan seh sura-sura, tah la seh. Seh, seh sura-sura, turah si nangel. Apai denga ka, adi la seh. E maka geluh enda melala masalah, uga pe la tendeng. Melala pe sen, lo tendeng. Berngi pe mesera, apai akapndu tameken tunduh akap kalak si melala senna, ras si la lit senna. Adi kalak si melala senna, benci saja terus, kenapa? Adi la lit sen. Rebetna. La lit juma berat, belang juma berat. La lit rumah berat, dalam rumah. Adi rumahndu bagi hotel Suai ah dalangna. Hotel sampai 2 bulan. Berat kam. La erjabu-jabu berat. Adi erjabu pe berat kam. Adi erjabu la lit anakna berat. Adi anakna 13. Tahu kan, negara aku 14 ya sembuh ya. Karena ada. Pe berat kam, adi siwa. Pe berat kam, adi pitu, pe berat kam, adi lima berat kam, telu berat kam, adi sada, pe berat kam. Adi lagi? Kam nade-nade, adi mejin, adi mejin perbulangenndu, berat kalak. Anak ini mas pancur ate, kai maka kopi, kai maka kopi, gitu, gitu. Adi perbulangenndu mejin e, bagi Ari Wibowo, wah. Berat kalak. Berat. Asal jam 9 la ngamuri. Lah. Bapa-bapa, adi ndeharata mejin, berat kalak. Kerja-kerja pe la tepang nasi. Adi ndeharata mejin e kal bagi Luna Maya. Berat tah lang? Berat kang. Uang salonna saja la bias 2 juta sada wari. Biar ka kita kiamken kalak. E maka terpaksa ka ban satpamna, jagasa. Si beratna satpamna kang kiamkenca. E maka, i bas doni enda bagi kuan-kuan kalak Karo, seh sura-sura, turah si nanggel, doni enda dem alu pencobaan. E maka firman Tuhan la pernah ngatakenca kesangapen kam adi la lit percobaan. Firman Tuhan ngatakenca kesangapen kam adi bertahan kam i bas percobaan e. Ertina, bertahan e ertina la mugur kinitekenta. Enda lang, sakit sitik-sitik ku guru. Winaga ia tiga, bual lalap. La ngeseh pokokna, la ngeseh pokokna, dia lalap. Enggo pe melala untungna. Berbahagialah orang yang bertahan dalam pencobaan. Amin. Kataken man sebelahndu, adi lit percobaanndu, bertahan saja, teman. Engkai maka firman Tuhan ngajari kita, "Berbahagialah orang yang bertahan dalam pencobaan," sebab setiap lit percobaan, i je lit kesempatan untuk berbuat baik. Tiap lit percobaan, e lit je sada kesempatan gelah kita reh dewasana. Seri ras anak sekolah, merincuh kam nekolahken anakndu, murah gia uang sekolahna, bas sekolah nai la ujian-ujian, nggit kam? Adi sisekolahken anakta, ateta ia sekolah, bas sekolah si mejilaina, tah lang? Si mejilaina, kai tanda-tanda sekolah si mejilai? Ujianna mesera-mesera. Lang adi enggo SMA nge anakta, "Lulus kam, nakku?" "Lulus." "Kai ndia ujianndu?" "Sada tambah sada, piga," nina. Adi bage, mengadi anakndu e jenari sekolah. Setiap percobaan, seri ras ujian. Tiap ujian berarti kita banci naik kelas. Setiap kita mengalami percobaan bas geluhta, berarti kita banci makin dewasa i bas Tuhan. Aku rusur ku Nias. I jah lit sada atraksi si cukup terkenal, lompat batu nina. Bas TV pe lit ka rusur. Sekalak jelma banci lompatina batu si meganjang, cas nina. Tapi dilo min kalak Nias je kap Pak Larosa. Suruh ia ku tengah enda, suruh lagi lompat ia meganjang. Lo banci, ban kai, la lit ampang-ampangna. Kalak ah ndai maka banci lompat meganjang, lit kin ban ampang-ampangna. Waktu kia mari ia alu muter, dedehna ampang-ampangna e, cas nina, em erbanca ia banci lompat meganjang. Jadi perlu ampang-ampang. Kita pe bage, adi ateta dewasa bas Tuhan, megegeh bas Tuhan, meganjang kinitekenta bas Tuhan, perlu lit percobaan. Kataken man sebelahndu, "Kutotoken melala percobaanndu, teman," nina. Gelahna banci meganjang kinitekenndu. Sada kesempaten si mehuli banta kerina, kusungkun kam. Kam kalak erkiniteken? Kam kalak erkiniteken? Amin, nindu. Banci tergangen sitik amin ndai, amin, nindu. Kai buktina kam kalak erkiniteken? Buktiken kita kalak erkiniteken ras lang waktu percobaan. Je nge maka enggo teridah kita kalak erkiniteken ras lang. Melala masalah bas rumah tangganta. Tetap kita erdalan bas kai si kataken firman Tuhan. Tandana kita kalak erkiniteken. Lang sitik-sitik, "Mulih aku, mulih aku." Lo kalak erkiniteken. Sakit ia ku guru-guru, labo kalak erkiniteken. Perlu ia sen, ngeraih, ngeraih, ngeraih memang labo dosa, e gia ngeraih la galari dosa. Tapi e labo tanda-tanda kalak erkiniteken. Tanda kalak si erkiniteken, kai nina ndai firman Tuhan, bertahan dalam pencobaan. Waktu kita mengalami pencobaan, i je banci sibuktiken kita enda kalak erkiniteken tah lang. Begiken nande bapangku, begiken. Adi reh percobaan e, reh percobaan e, reh iblis, e pakena atena percobaan e, uga erbanca hancur kegeluhenndu. Uga erbanca hancur kegeluhenna, gelah mundur ia bas Tuhan nari, em ate iblis pergunakenna pencobaan ndai menghancurken kegeluhenndu. Tapi reh Dibata, igunakenna atena percobaan si alamindu ndai untuk masu-masu kam. Gelah reh gegehna kam bas Tuhan, gelah reh dewasana kam bas Tuhan. Uga nina Yusuf man senina-seninana. Waktu ngereh senina-seninana ngadap, waktu si Yusuf enggo perdana menteri, uga nina, "Kamu mereka-reka yang jahat terhadap aku, tetapi Tuhan telah mengubahkannya menjadi kebaikan." Isura-surandu si la mehuli man bangku, kaka-kakaku kerina, tapi isalihken Dibata jadi perkara si mehuli man bangku. Em adi kita bertahan waktu mengalami pencobaan. Ini lang, sitik-sitik ngandung, sitik-sitik ngandung. Setiap kita mengalami pencobaan, jadi bertahan kita, bertahan, maka berarti kita reh serina ras Yesus. Salah sada tujun kalak Kristen si paling penting selama kita nggeluh i doni enda, nina firman Tuhan, supaya makin hari kita makin serupa dengan Kristus. Tambah warina, reh serina kita ras Kristus. Gelgel kita la sabar, amin gia gelarta Sabar, Sabarina, Sabarita. Kai tole? Sabar hati. Kai? Sabar min. Sabar-sabaren. Tapi gelgel la kita sabar. Tapi waktu kita melala mengalami masalah-masalah bas kegeluhenta, akibat masalah-masalah ndai, reh dekahna, reh sabarna kita, reh dekahna, reh sabarna kita, reh dekahna, reh serina kita ras Tuhan Yesus. Enda lit kap anak Tuhan bage nina, "Aku bagi Tuhan Yesus ateku, gua kin Yesus e tidak berubah," nina. Gelgel pernembeh, genduari pe pernembeh denga. Salah, salah konsepna, salah konsepna. Dibata e, adi ogendu Galatia 5, 22, 23, Dibata e atena bas geluhta nari ndarat buah Kesah Si Badia. Buah e labo instan, labo pedas. Labo banci sendah suanndu, sendah kam rani. Adi pagi-pagi kam ku juma suanndu cina, karaben enggo mulih kam peranindu cina, e gua apa pe juma kalak e nari. Adi si suan, e pasti perlu proses. La cepat. Uga cara Dibata memproses kegeluhenta melalui bermacam-macam persoalan. I ja kita igoda, i ja kita igoda untuk melakukan perkara-perkara si la sentudu ras firman Tuhan. Firman Tuhan ngatakenca, "Ise la erdahin ula man," nina. Kita ateta la pedah erdahin man, tikam togel, nina. Buah Kesah Si Badia si pertama kekelengen, kasih. Ajari Dibata kita jadi kalak Kristen si erkekelengen. Uga carana? Alu namaken jelma sekelewet e si la man kelengen. Langa dia anakta keleng ateta, kalak e pe bage. Perbulangenndu, Ndeharandu keleng atendu, kalak e pe bage. Tapi kita iajari Dibata, itamakenna jelma si aturna la man kelengen. Nin perlagu langkahna la kin man kelengen. E gia jem kita erlajar. La gia roratsa ia kukelengi temanku e ateta. Kataken man sebelahndu, la pe kam roratsa keleng ateku kam ningen. Nin potongenndu e situhuna lo man kam lo man kelengen ningen. E gia kukelengi kam. E si iajarken firman Tuhan. Tamakenna jelma sekelewet e si la bagi ukurta. Erlajar kita engkelengi kalak si deban si aturna la kin man kelengen. Kusungkun kam, mejia denga kam e. Adi nin perlagu langkahndu, adi nin perukurenndu, adi nin perngeranandu, adi nin pelitndu, adi nin malasndu. Patut kin nge Dibata reh sorga nari ngkelengi kam, patut tah lang? Lang. Aku pe nin, aku nin. Ya. Nin geluhku, la patut. Langa denga, langa tentu jahaten kalak si bas penjara asangken aku. Cuman ia enggo terdaten, aku langa, e saja nge bedana. Tapi waktu reh kita, melala salahta, melala lepakta, perukurenta pe lepak, pengerananta pe lepak, perbahanenta pe lepak. Tapi Dibata tetap keleng atena kam, keleng atena aku. Nggit ia ngasamken Kesah guna ngepkep kam, ngepkep aku. Gelah uga, gelah erlajar kita melalui Yesus e, uga carana engkelengi kalak si deban. Sukacita, e pe buah Kesah Si Badia, sukacita. Lit deba jelma bulan muda sukacita, bulan tua berjut. Adi baru gajian, minggu pertama, je reh perpuluhen melala bigi. Pendeta siang ayona. Minggu terakhir enggo berjut. Pegawai ia bage kang. Tapi firman Tuhan ngajari kita la bage. Katawari metehsa lit roh sukacita e i bas pusuh peratenta. Tehndu katawari, i bas paksa terjadi sada pencobaan si aturna lanai banci kita cirem, jem kita cirem. Asli, lang lit ka deba cirem ia ban enggo 7 lewat 5. Bocor halus. Kita lang, asli. Bulan 4 si lewat. Aku lawes sekali nari ku Jerusalem. Perdalananku si pe-11-ken ku Israel. Erberngi kami sada berngi i Kuala Lumpur. Pagina maka lit pesawat Kuala Lumpur nari seh ku Arab, ku Bahrain. Waktu i Kuala Lumpur, tangko kalak tasku, tas kitikku. Bas kerina. Adi ku luar negeri, ma lo kan kubaba sen 50.000. Melala bas sen. Senta saja, sen rupiah saja hampir 10 juta bas tasku e. Lit ka bas dolar Amerika, lit ringgit Malaysia, lit euro, sen Eropa, lit bas syikal, sen Israel. Lit bas kartu ATM-ku lima. Kartu kreditku lima bas, KTP, kartu pendeta. Tangko kalak. Wari pertama denga, perdalanen 12 wari, enggo keri kai pe lanai lit. Jadi i bas lapangan terbang i Kuala Lumpur muat berkat. Ningku, "Tuhan, engkai maka enda jadi man bangku? Kam enggo erjanji adi kawan-kawanndu jagaindu. Kam enggo erjanji kirimkenndu malaikat Tuhan kawali aku. Engkai maka sempat tasku enda ibuat kalak? Engkai, Tuhan?" Mulai Kesah Si Badia ngajari aku, bagenda nina, "Kam rusur ngajari kalak e. Meriah rusur la ukurndu katawari pe," nindu, "gundari buktiken dagena," nina. Ngasup denga dage kam meriah ukurndu, paksa kerina bene. Jadi mulai kuperiksa-periksa pusuhku, gua kira-kira gulut kuakap, tah lang. Lang, ternyata la gulut kuakap. Biasa rombongan kubawa tawa-tawa, tawa-tawa. Kenca si lanai tawa-tawa, tetap denga tawa-tawa kami tempa-tempa, la lit kai pe si terjadi. Ningku, "Tuhan, bujur, aku menang. Sendah sekali nari iberekenndu kesempatan aku mempraktekken kai si usur kukhotbahken. Meriahlah ukurndu katawari pe." Ningku rusur man kalak si deban, "Genduari aku mengalami pencobaan si man bangku cukup galang. Tapi puji Tuhan, ukurku tetap meriah, Tuhan." E maka aku mulai kataken bujur, "Bujur, Tuhan." Bujur kai man, engkai maka bujur ningku? Sebab bujur Tuhan, sebab erbinai. Ibuat kelaku rante, buatna pasportku. Erbinai. Bicara lang pasportku pe min ndai bene, adi pasport bene, ku japa pe lanai banci, mulih pe lanai banci, lawes pe lanai banci. Terpaksa min ndai aku jadi warga negara Malaysia. Bujur Tuhan, pasportku erbinai enggo buat rante. Bujur Tuhan, erbinai handphoneku. Si enda, kupiser bas tas kitik nari kuta Segalang. Bicara lang, ma lanai terteleponi aku kerina ku bank-bank si Indonesia, gelah iblokirna kerina rekeningku, gelah la banci pake kalak e kartu kreditku ndai. Bujur Tuhan, handphoneku erbinai kupiser. Bujur Tuhan, aku si itangko kalak, labo aku si nangko. Melala perkara-perkara si banci sikataken bujur man Tuhan. Kundul aku bas airport, kubelasken Roma 8 ayat 28. Rusur kuhapal-hapal. Kita tahu sekarang, kita tahu sekarang bahwa Allah turut bekerja dalam segala sesuatu. Ras-ras kita ngatakenca, kita tahu sekarang bahwa Allah turut bekerja dalam segala sesuatu untuk mendatangkan kebaikan bagi mereka yang mengasihi Dia. Dari awal, satu, dua, tiga. Kita tahu sekarang bahwa Allah turut bekerja dalam segala sesuatu untuk mendatangkan kebaikan bagi orang yang mengasihi Dia. Allah turut bekerja dalam segala, kusungkun kam. Kai denga si langa masuk termasuk segala sesuatu? Allah turut bekerja dalam segala sesuatu untuk orang yang mengasihi Dia. Yusuf, waktu tamaken seninana ia ku sumur. Adi sibaca Kejadian pasal 45, 46, maka je serkau-serkau ia. Sampai nina seninana ndai, "Ih, gua melepak kita barenda. Mindo penampat kal mekuah kal atendu kakakku, la kal sibegiken." Berarti waktu sumur ndai, Yusuf enda, "Kakak, bang, kakak, kakak tua, ula bage, pelarat min aku," nina. "Tuhan, sampati kal aku," tapi la sampati Tuhan. Pedarat ia sumurna, dayaken ka man kalak Ismaili. Saren-saren ia seh ku Mesir. I Timur Tengah, padang gurun nina tendu. La pada batang kayu, dukut pe la lit. Suari seh lasna, berngi seh bergehna, saren-saren ia. Kuakap, aku yakin pasti, "Tuhan, Tuhan, sampati kal aku. Tuhan," la sampati Tuhan. Seh Mesir dayaken. Jadi juak-juak budak, labo juak-juak ngenca, budak. I rumah Potifar, pasti, "Tuhan, sampati aku." Bicara sampati Dibata Yusuf. Kusurna ukur Potifar, mekuah ate Potifar. "Enggo me, enggo me, enggo me. Mulih kam ku kutandu tau, tau, bebas kam, bebas kam." Jadi kai Yusuf? La jadi kai pe, jadi anak bapana, jadi permakan. Rumah Potifar nari masuk ku penjara. I penjara jumpa ia ras juru minum raja. Kenca ndarat juru minum raja ndai, "Ingetndu kal pagi aku?" Nah, la inget kalak e. Tuhan turut bekerja tah lang je? Turut. Bicara inget juru minum raja ndai, seh ia istana, katakenna man Firaun, "Raja, raja, mekuah kal ate, lit jah kalak si la ersalah. Bebasken ia, bebasken, bebasken Firaun." Jadi kai Yusuf? Mulih kang ia ku kutana. Jadi kai? Permakan. Tuhan turut bekerja dalam segala sesuatu. La peduli kai pe masalah, la peduli uga beratna akapndu, ekonomindu, kesehatanndu, rumah tanggandu, binagandu, rimaundu pe kena cit. Jelma pe la erkelambu, rimau pake kelambu. La peduli kai pe masalahndu, Allah turut bekerja di sana untuk mendatangkan kebaikan bagi saudara. Karena saudara mengasihi Dia. Ajari Tuhan kita sabar. Mericuh kam jadi kalak sabar? Mericuh. Jadi sabar musti erlajar. Adi reh kam ku rumahndu, adi reh kam ku rumahku, babandu nurung emas. Pendeta, enda bengkaundu, nindu, la perlu sabar, sabar, ningku, la perlu. Adi reh kam ku rumahku, babandu baju dua, ndi bajundu pendeta, nindu, la perlu, sabar, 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 la perlu. Waktu mehuli ban kalak nandangi kita, la lit kai pe kita je banci erlajar, la lit kai pe pelajaren si banci sipelajari i je. Tapi waktu lit ban kalak kitik ukurta, waktu gas-gasi kalak kita, waktu asak kalak e baleng jumanta, waktu persaukenna barangta, i je kita erlajar jadi orang sabar. Kataken man sebelahndu, "Adi gas-gasi kalak e kam erlajar sabar, teman." Erlajar kita jadi kalak jujur. Waktu lit kesempaten la jujur. Lang adi la lit kesempaten la jujur, jujur aku nindu, e labo jujur. Lit sada kuta, aku nai ngerintis ku je, je dungna genduari lit je gembala si deban. Je berenda lit sada anak perana, ia dahinna nangko. Tangkona usur kalak njemur. Asal lit njemur uis, adi lit si bene gua pe enggo ia. Sada wari reh ia, "Om, om, puji Tuhan, aku menang sendah," nina. "Engkai?" niku. "Sendah aku la nangko, om," nina. Ban kai? Ban udan la lit kalak njemur. Labo bage, labo bage. Lit kesempaten la jujur. Je jujur kita. Aturna kalak Kristen. 3 minggu si lewat ku Medan aku, ras temanku sekalak kalak Amerika. Njagai anakku Foni, kempuku Kaleb, njagai ras Wista si maba motorku, lima kami. Lawes kami erkiteken pesawat temanku ndai karaben, maka ciger, kubabai ia ku sada restoran, Golden Yen. Man kami je. Kupesan je telu porsi nasi ayam. Telu porsi, telu piring. Kupesan ka je telu porsi mi kuah, telu porsi. Kupesan jus piga-piga, jage kupesan sada piring ayam goreng, khusus tambahan untuk man kami je. Reh, nakan ndai mis reh, mi ndai mis reh, jus ndai mis reh. Ai maka nimai-nimai ayam goreng ndai reh man kami, man kami je. Enggo keri setengah nakan ndai ras mi ndai, lalap langa reh ayam goreng ndai. Kudilo pelayanna, "Dek, sini," ningku. "Apa, Pak?" "Aku tadi ada pesan ayam goreng. Sampai sekarang ayam gorengnya belum datang. Ini udah hampir separuh nasi ini dan mi ini habis." "Ya, Pak, ya, Pak, ya, Pak." Kiam ia ku dapur. Laku-laku terkai ia kiam, la reh-reh. Seh enggo keri, keri nakan ndai, enggo keri mi ndai, enggo keri jus ndai, enggo keri, kerina manuk ndai, ayam goreng ndai la reh-reh. Ya, puji Tuhan, lau dalih, adi la pan malaman galaran. Lau dalih ateku, duh. Je enggo ersikap-sikap kami laus, reh akapndu ayam goreng nda. Reh ningku, "Dek, tengoklah ini semua sudah habis, baru datang ayam goreng." Jadi gimana? Ya, nggak gimana, kami bilang, gimana lagi kami bisa makan kalau nggak ada lagi? Kunin sedih ayona. Jadi kusungkun temanku kalak Amerika ndai, kuakap, kam banci kam man manuk la lit nakan, la minem, man manuk la man, la ras nakan, la minem. Kucubaken, kucubaken, nina. Cubaken nakandu keri banna kerina manuk nda. Ya, lau dalih, lang pe ndai enggo pesan miki. Oke? Dungna, hitung, ningku, hitung. Hitungna, 138.000 nini. Murah kal e ya, ateku. Kubuat senku, 130.000. Ndi, ningku. Mis laus ia, kubereken 150.000, ulihkenna 12.000 nari. Kundul denga. Lit sada salahku. Kai salahku? Kunin lalap bonna ndai. Murah kal ya, murah kal ya, murah kal ya. Kunin lalap, aturna kin mi ndai, ula kin mi nin. Keca kunin, kunin, kunin. Ih. Telu piring mi ndai langa kak tamakenna ku bas ateku. La kirana mi si telu piring ndai. Ih, payokenca kal me. Lang pe ndai kak nunggu buk-buk ateta me kin la ka kirana payokenca. Iya, puji Tuhan. Haleluya. Salahna, labo kita nibu-nibu. Ma ia nge. Ma bage, ma bage. Ia nge. Lain min ndai bicara si buali, lang lo si buali. Kira nita kirana. Tapi dungna, dungna. E kap pelajaran ndai. Erlajar jujur, i bas paksa, banci la jujur. Adi sip aku ise metehsa? Duanca metehsa. Aku ras Dibata, si mada kedeah ndai pe la tehna. Aku ras Dibata ngenca metehsa, ise pe la metehsa. Ma cocok kam disipken. Oi. Ma cocok sipken. Guang dage. Bicara kam bagi aku galarindu dage. Ilo dalih, adi gelah, adi arih, adi sadalah arihta. Ula pagi kam tiga la galarindu. Dungna rukur aku. Adi denggo. Adi gundari enda la kugalari, ndigan pe denggo asal man aku ku jenda kuinget. I ja pe denggo aku man mi kuinget joh beren langa kugalari. E maka dungna kudilo. Dek, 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 sini ningku. Apa, Pak? Kurasa tiga piring mie itu belum termasuk. Apa memang itu gratis karena aku pendeta, ningku. Oh, tidak, Pak, tidak, Pak, tidak, Pak. Salah, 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 nina. Kiam ia ku kasir, buatna bon baru, berekenna bangku, "Pak, 51.000 lagi Bapak harus bayar," nina. Reh ningku, "Iyalah, Dek, boleh enggak aku minta diskon 1.000?" ningku. Tendu uga nina, "Tidak boleh," nina. Ma kemali kal akapndu e. Bicara lade kukataken, asa kai tehndu rugina, 51.000 rugina, dosa kukataken, korting 1.000 saja pe la berena. Ih, aku, cuman untunglah ban usur aku khotbah jujur, waktu bisa tidak jujur nina, karena buah Kesah Si Badia si harus ndarat i bas kegeluhenta nari. Jadi waktu lit percobaan, lit godaan, tetap jujur. Amin. Iblis e beluh, pakena rusur pencobaan e, erbanca kita uga, erbanca kita lanai tek ngenen kata Dibata. Hawa kapndu senang-senang nge Taman Eden, reh ngadu Iblis e, nina Dibata, "Maula pan kerina." Lau bage setengah e ngenca la bage. Adi pan mate, lau mate. Iblis e usur usahakenna gelah kita ragu-ragu nandangi firman Tuhan. Tapi begiken nande bapakku, senda. Adi kam mengalami pencobaan i bas tengah-tengah kegeluhenndu, kai pe masalah-masalah si ihadapindu, erlajar je. Senina firman Tuhan ndai, "Berbahagialah orang yang bertahan dalam pencobaan." Erlajar kita meteruk rukur waktu kita banci jadi kalak si sombong. Nin senta, nin geluhta, nin rumahta, nin jumata, nin anak-anakta, banci kita sombong. Tapi erlajar kita, banci pe kita jadi kalak sombong, kita la jadi kalak sombong, jadi kalak si meteruk ukurta. Tiap-tiap berhasil kita mengalahkan pencobaan, maka berarti reh serina kita ras Tuhan Yesus. Adi kam sedang mengalami pencobaan i bas berngi enda, e labo tandana kam lemah. E labo tandana kam lemah adi lit percobaan i bas geluhndu. Adi melala percobaan berat, percobaan bas geluhndu, e tandana la ngena ate Iblis nandangi kam. Mericuh kam ngena ate Iblis nandangi kam? Ban la ngena atena, icuba iberekenna rusur percobaan i bas tengah-tengah kegeluhenndu. E maka firman Tuhan ngatakenca bertahan dalam pencobaan. Mungkin berngi enda kam sedang mengalami pencobaan. I rumah sakit umum lit UGD. Kai UGD? Hah? Unit gawat darurat. Buka piga jam? 24 jam. I sorga lit UGD. Buka 24 jam. Tiap teleponindu ku sorga, lit me si ngangkatsa, la kena pulsa. E maka firman Tuhan bas Mazmur 50 ayat 15, uga nina je, "Berserulah kepada-Ku pada waktu kesesakan. Aku akan meluputkan engkau dan engkau akan memuliakan Aku." Adi kam mengalami pencobaan, ula mundur, ula talu, bertahan, erlebuh man Tuhan. Kusungkun kam. Adi reh kalak e mindo penampat ku rumahndu, piga kali nge sada wari nggit kam nampatisa? Ui. Piga kali kam nggit nampatisa? Reh pagi-pagi ia, teman, la pada lebe sen pindona. Teman, ntah si tomatndu dua, nah, jam 7 pagi-pagi. Berendu tah lang? Bere. Jam 10 reh ka ia, dua nari teman, nah, berendu. Jam 12 reh ka ia, dua nari teman, nah, berendu. Jam 2 reh ka ia, tomatndu teman nina, berendu. Jam 5 ka kari pindona, jam 10 enggo tunduh atendu, tomat teman, tomat, nah, berendu. Begiken, begiken, Tuhanta la seri ras kam. Kataken man sebelahndu, "Tuhan la seri ras kam, teman," nina. Tuhan e, ula kenca 200 kali sada wari kam mindo penampat. Tuhan, sampati aku. Reh Tuhan, ya anakku, kusampati kam, nina. E maka bas wari-wari si reh, begiken, begiken nande bapaku. Jenda tawa-tawa, cirem-cirem kita. Tapi tenari lawes kita si tadingken ingan enda, enggo nimai Iblis ndai. I rumahndu, i jumandu, enggo ipesikapna ragum. Guna mereken pencobaan man bandu. Tapi ula kam mbiar. Adi erlebuh kam man Tuhan, Tuhan si mereken gegeh, Tuhan si mereken penampat man bandu. Amin. Tuhan ngasup nampati kam, kai pe masalah si terjadi i bas kegeluhenndu.